Ya'ami banua Zo'aya, no oi owulo ita, oi faondra, ba owuawua dödö, me no maoso Zo'aya ita Yesu Keriso moroi ba ngai zi mate. Andrö ba döi Yesu ma'owai ami, ya'ahowu no maoso Keriso. Ya'ahowu. Keriso So'aya, no maoso Keriso. Duhu no maoso Keriso. Ya faofao khömi Lowalangi. Ya fao khöu Geheha-Nia. Da ta'owuawua dödöda wangondrasi Yehowa, da ta'omusoi'ö dödöda ba wamalua fasumangeta khö Lowalangida. Tasuno Ia, manunö ita moroi ba Buku Zinunö numero 10, lala moroi ba dödöda. Moroi ba dödöda, ta'andrö saohagölö khö Lowalangida, sanolo no abölö, sagötö ya'ita. Lö ifamalö sa, wanolo ya'ita, da'ö nisunoda. Ayat si 2. He Lowalangima, So'aya Ama khöma, rorogö ndra'aga, tutulu halöŵöma, fatörö ndra'aga, ba lala saekhu khöu, ba niha baero göi, ha gösina dödö. Da tahonogö dödöda ba wariawösa, ba wasambua khö Lowalangi, muzi zio zato. No owulo ita ba da'e, ba döi Lowalangi Ama, ba ba döi Nono-Nia Yesu Keriso, ba ba döi Geheha Ni'amoni'ö. Fangorifida ha ba döi Yehowa si no momböi banua si yaŵa awö danö. Yaduhu. Ba na lö mususugi Keriso, ba si lö boto wamatimi andrö. Ba si lö tebulö ami ba horömi. Ba iada'e, ba no mususugi Keriso moroi ba ngai zi mate. Haleluya. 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 Mangandrö ita. He Yesu Keriso So'aya ya'aga, sangorifi ösi gulidanö andre. Ma'andrö saohagölö khöu me no ölaŵa wa'abölö horö, ba fa'amate ba wemaosomö andrö. Iada'e, lö sa'ae ata'u ndra'aga ba lumö wa'abölö wa'amate andrö. Me no maoso ndra'ugö ba wangorifi ya'aga. No alömö wa'amate andrö ba wemöna. No ö'efa'ö ndra'aga ba wa'abölö zogömigömi, ba no ö'ohe ndra'aga ba haga. No ö'efa'ö ndra'aga moroi ba wesu horö, irege tobali ndra'aga ono khö Lowalangi Ama. He Yesu Keriso, no öfaogö ndra'aga ba wamatemö, ba tesusugi göi ndra'aga ba wemaosomö andrö. ma'andrö khöu, böi bulö'ö khöma howuhowumö. Me ya'ugö zamatörö banua si yaŵa awö danö. I'otarai da'e irugi ba zi lö aetu. Yaduhu, mudadao zato. Manunö ita moroi ba Buku Zinunö numero 235, lala No maoso Yesu So'aya. Ayat si 2. Da tafondrondrongo daroma li Lowalangi, tehalö moroi ba zura Zinunö faza 12 ayati 1 irugi ngawua si 12. Dari surat Mazmur pasal 92 ayat 1 sampai dengan ayat 12. Si manö daroma li Lowalangi. Fanunö na luo Sabato. Si sökhi na te'andrö saohagölö khö Yehowa, ba na masuno döimö ya'ugö fondrege zalaŵa. Na te'ombakha'ö wa'ebua dödöu, na mahemolu mbanua, ba fa lö faröi ndra'ugö ba zi bongi. Ba zi fulu sinali, ba ba biola nitika sebua, ba folau somasi ita, ba mbiola nitika side'ide. Me ö'omusoi'ö dödögu ya'ugö Yehowa, folaulaumö andrö ma'iki dödögu, ba halöŵö dangau andrö. Halöŵö sebua halöŵömö andrö, Yehowa. No anau sibai gera'eramö andrö. Ba niha si lö tödö, ba lö fa'aboto ba dödö. Ba ba zambö tödö, ba lö fangila. Na möi zebua horö andrö, hulö ndru'u ba danö, ba na mobowo zamazökhi si lö sökhi, ba ena'ö tefakiko ira si lö fangorifi. Ba ya'ugö, ba si no salaŵa irugi zi lö aetu. Ya'ugö Yehowa. Hiza sa zi fa'udu khöu, Yehowa, hiza sa zi fa'udu khöu, tekiko. Nifazaewe dania fefu zamazökhi si lö sökhi. Ba tandrugu, ba ö'alaŵa'ö si mane tandru göröbao. Tehawui ndra'o fanikha samohua. Omuso dödögu, wamaigi sanarogö ya'o andrö. Ba omuso dödögu, wamondrongo hewisa ba zi maoso udugu andrö. Safökhö tödö khögu. Si manö daroma li Lowalangi, da tatema'ö fao sinunö no maoso Yesu So'aya. Ya'ami ira talifusö. Na taŵa'ö lö horöda, ba talimo ita, ba sindruhu lö'ö ba dödöda. Na ta'ombakha'ö horöda, ba lö faröi ia, ba no satulö ia, ba i'efa'ö khöda horö andrö, ihaogö ita, awö wa'aurita fefu zi lö atulö. Andrö damöi ita föna Lowalangi, si fao fangidengide'ö, ba wangombakha horöda. Muzizio ita fefu. Mangandrö ita. He So'aya ya'aga Yesu Keriso si mate ba röfa ba hili Gologata, ba si no maoso moroi ba ngai zi mate. Faduhu dödöma ba daroma limö me öŵa'ö, "Ya'odo wemaoso ba fa'auri. Samati khögu ba auri, heŵa'ae mate ia." Ba hiza ba lala ba aurima sero ma'ökhö, asese ma'ositengagö, ba ma'osilö'ögö ndra'ugö So'aya, me ma'o'ö nikhoi dödöma samösa. Bologö dödöu khöma, ba be'e aefa khöma horöma andrö. Hakhösi dödöu khöma So'aya, böi tehe tekiko, törö-törö tödöu wa'ebua dödöu awö wa'afökhö dödöu, wa'ahakhö dödöu khöma. Böi bulö'ö ndra'aga moroi ba wa'omasi, ba ba wangorifi andrö si no öhönagö ba zamati khöu. Mangandrö ba dödö zamösana föna Lowalangi, sara irugi 2 meniti. Hakhösi dödöu khöma Ama, ba be'e aefa khöma horöma andrö ma'afefu. Yaduhu na ubini'ö horögu khö Yesu. Na ubini'ö horögu khö Yesu, ba lö usöda zahono dödögu, u'ombakha'ö ngawalö horögu. Turia wangefa horö, imane taroma li Lowalangi, "Ba no erege dödögu öbe'e ba horöu andrö, no öfakao do olalöŵamö, ya'o ya'odo andre zamunu lalöu andrö. Börö ndra'o, ba lö'ö sa'ae itörö tödögu horöu." Lakhömi khö Lowalangi si yaŵa. Ba fa'atulö ba gulidanö, ba niha ni'omasi'ö andrö. Mudadao zato. Fombaso taroma li Lowalangi, nibaso föna huhuo, tehalö moroi ba zura Luka faza 18, ngawua si 1 irugi ngawua si 8. Dari Injil Lukas pasal 18, ayat 1 sampai dengan ayat 8. Imane taroma li Lowalangi. Ba ilau khöra gamaedola, ba wangoroma'ö wa lö tola lö'ö fadoro wangandrö wa böi atage. Imane, so meföna zanguhuku ba mbanua, lö i'ata'ufi Lowalangi, ba lö ba dödönia hadia niŵa'ö niha. Ba so lakha mbanua ba mbanua andrö, ba möi da'ö khönia, imane, "Tolodo ba zi fa'udu khögu andrö." Ba ara lö edöna ia. Ba dania ba imane dödönia, "He lö u'ata'ufi Lowalangi, ba he lö ba dödögu hadia niŵa'ö niha, ba edönado zui utolo lakha mbanua andrö, me ifakao ndra'o, fa böi afökhö högögu ibe'e, na lö ibatobato we'amöi." Ba imane So'aya, "Mifondrondrongo hadia niŵa'ö zanguhuku andrö, si lö atulö tödö. Ba hadia lö itolo Lowalangi nitutuyunia andrö, si angaröfi li ya'ia bongi ma'ökhö? Ba hadia arörö ia ba khöra? Uŵa'ö khömi, itolo ira, lö ara sibai. Ba na so Nono Niha, hadia falukha ia maö wamati ba gulidanö?" Ya'ahowu zamondrondrongo taroma li Lowalangi, ba same'e ba dödö. Yaduhu. Iada'e tebe'e khöda ginötö ba wolohe fasömbata khö Lowalangi, ta'osamuzaigö wame'e, he fasömbata si föföna, ba si manö göi zi mendrua awö zi medölu, ba fasömbata nitandrösaigö ba Komisi Diakonia. Ba si manö göi ua, da tafondrondrongo li Lowalangi me imane, "Andrö ufarou dödömi, ya'ami ira talifusö, moroi ba wa'ahakhö dödö Lowalangi andrö, ena'ö mibe'e sumange mbotomi, sumange sauri, ni'amoni'ö, somasi Lowalangi, da'ö wa sumangeta Lowalangi khömi si so tödö." Tafa'ema wasömbatada khö Lowalangi, manunö ita moroi ba Mbuku Zinunö 260, lala no oya nitemada. No oya nitemada, buala Zo'aya, sinangea ta'andrö saohagölönia. Ayat si 2. Botoda ba nosoda, talulu khönia. He lala halöŵöda, ya sumangenia. Ayat si 3. A oi ifahohu'ö halöŵö dangada, ta'andrö saohagölö zi no ibe khöda. Da tafasao wasömbatada andre föna Lowalangi, muzizio ita fefu. Manunö ita moroi ba Mbuku Zinunö numero 261, Ya'e Zumange. Ya'e zumange fasömbata ba ma'andrö Yehowa, ma'andrö khö fahohu'ö, zumange ni'ohema khömö. Ya'e zumange fasömbata, mabe'e soroi ba dödöma, ma'andrö khö fahohu'ö, zumange ni'ohema khömö. Ayati 6. Ya'e zumange fasömbata, ma'aohasigö lö Zo'aya, ma'andrö khö fahohu'ö, zumange ni'ohema khömö. Mangandrö ita. He Lowalangi Ama si so ba zorugo yaŵa, ma'andrö saohagölö khöu So'aya fefu wa'omasiu khöma, mondrorogöu ya'aga So'aya, i'otarai ginötö si no matalu'i irugi iada'e. Mendrua So'aya tola owulo ndra'aga ba naha andre So'aya, ba wanuno ba wamolakhömö itoimö ni'amoni'ö. Ya'e ndra'aga banuamö So'aya, no ma'ohe fasömbatama tanö fönau. Ma'andrö khöu So'aya öfahowu'ö ia, ena'ö tobali fasömbata samahua tanö fönau, ba tola ma'oguna'ö ia si tobali fanebua banuamö tou ba gulidanö. Öfahowu'ö ndra'aga fefu So'aya, he si no mame'e, he ba he göi si lö mame'e. Ba halöŵöma, ba keluargama, mendrua tö ba ni'era'era dödöma, si faudu ba zomasi ndra'ugö. Saohagölö Ama zorugo, ba döi Yesu Keriso no mangandrö ndra'aga. Yaduhu. Mudadao sato. Da tafa'anö dödöda wamondrondrongo taroma li Lowalangi, manunö ita moroi ba Buku Zinunö numero 163, Uhonogö sibai dödögu. Uhonogö sibai dödögu ba wamondrondrongo limö Yesu. Mangalulu ndra'odo fönau ba gametahömö iada'a. Öbayoi ni'ehehau Yesu, dozigö mbanua samatikö. Ubokai dödögu khöu Yesu, nahia daroma li. Taroma limö, lö fa'atebulö. Menewi ma'ökhö ba si ogötö'ö, lö samamalö. Taroma limö, si möi fangabölö. Utema'ö soroi ba dödö, tolo ba wö. dödöda fefu, talau mangandrö föna So'aya. Ya irorogö dödömi awö gera'erami fa'ohahau dödö andrö khö Lowalangi, sabölö moroi ba gera'era dödö niha fefu ba khö Keriso Yesu. Ma'andrö saohagölö wa'ebua dödö ba fa'omuso dödö si no amualagö khöma. Irugi ma'ökhö no matandra ba wa'aurima Ama, wa si lö faröi ndra'ugö ba wanolo ba wondrorogö ya'aga. Somuso dödöma ma'ökhö, me inötö ni'amoni'ö, ya'e ndra'aga banuau ma'afefu, omasiga ma'angerönusi daroma limö sauri, ma'andrö khöu fo'urakha ndra'aga ba fahowu'ö khöma. Na so wa'abölö zogömigömi, fa'abölö gafökha, fa'abölö niha, lakhömi horö, lakhömi wökhö, sedöna mamawukaisi tödö ba era'erama, ma'andrö ba döi Yesu Keriso, ya öfabali khöma. Banuau sato ma'afefu si so ba nomo zamösana, sedöna mo'angerönusi taroma limö, ma'andrö khöu Yesu, be khöra wa'aro dödö ba wamati, ba watolosa Geheha Ni'amoni'ö. Inötö andre, da mato'ö tanö fönau Yesu, ohede khöma, omasiga ma'angerönusi daroma limö. Yaduhu. Banua Niha Keriso ni'omasi'ö Zo'aya, taroma li Lowalangi sinangea ta'angerönusi ma'ökhö ba tanggal 17 Mei 2020 sesuai dengan perikopen BNKP, tabaso moroi ba gamabu'ula li si föföna Sara Nga'ötö faza 17, ngawua si 16 irugi zi 27. 1 Tawarikh pasal 17 ayat 16 sampai 27, da'ubaso ba li Nono Niha, imane khöda. Ba möi baose Dawido, mudadao ia föna Yehowa, imane, "He Yehowa Lowalangigu, haniha ndra'odo ba haniha zoroiyomogu fefu wa no ötolodo irugi iada'e? Lö önasa hono dödöu ba da'ö, ya'ugö Lowalangi. Noa na göi öfabu'u limö ba nga'ötö zawuyumö, götögötö wa'ara ya'ugö Yehowa Lowalangi." Ba hadia na niŵa'ö Dawido khöu? Noa sa aboto ba dödöu zawuyumö andre. He Yehowa, börö zawuyumö andre dali dödöu, ba wolaumö da'ö, wa no ö'ombakha'ö khö zawuyumö andrö zi sökhi andre fefu. He Yehowa, si lö falaŵalaŵa khöu ba lö Lowalangi baerou. Dali fefu nirongoma tögi dalingama. Ba heza ba gulidanö so niha bö'ö si falaŵalaŵa ba mbanuau iraono Gizera'eli? Heza so soi si no möi Lowalangi ba wangöhöli ya'ira banuania, ba ba wangebua töinia, ba ba wamatörö khönia sebua ba sata'u ita, ba wanimba fefu banuania andrö soi bö'ö fabaya lowalangira? Ba ya'ugö, ba no öhonogöi mbanuamö banua iraono Gizera'eli si lö aetu, irugi zi lö aetu, ba no tobali Lowalangira ndra'ugö, ya'ugö Yehowa. Ba iada'e ya'ugö Yehowa, ba ena'ö na lö tebulö nifabu'umö andrö ba khö zawuyumö andre, ba ba nga'ötönia irugi zi lö aetu, ba törö nifabu'umö andre. Ba oroma'ö dania wa no sindruhu döimö andrö, ba teturia ia götögötö wa'ara, ba da'ö döimö, Yehowa ngahönö, Lowalangi ndraono Gizera'eli, ba si lö tebulö fönau nga'ötö zawuyumö Dawido. Noa sa öbokai khö zawuyumö, wa ya'ugö zolau omo khönia, ya'ugö Lowalangi andrö, wa no abe'e dödö zawuyumö, ba wamarongogö khöu fangandrö andre. Ba hiza, ya'ugö Yehowa, no ya'ugö Lowalangi, me no öfabu'u khö zawuyumö zi sökhi sibai andrö. Ba ya'e, ba ohasi gölöu, ba wamahowu'ö nga'ötö zawuyumö andre, ena'ö böi tebulö fönau. Hadia sa nifahowu'ömö, ya'ugö Yehowa, ba lö tebulö nifahowu'ö. Si mane khöda duria daroma li Lowalangi ma'ökhö andre, ba u'owai ita ma'afefu si so ba nomo, ya'ahowu, shalom. Somuso tödö ita, ta'andrö saohagölö khö Lowalangi si so ba zorugo yaŵa, me irugi ma'ökhö andre, heŵa'ae na tebai manö nasa owulo ita ba nomo Lowalangi ba gosali khöda, ba somuso tödöda, ba nomoda zamösana, no irorogö ita, no i'efa'ö ita ba de'ala fökhö famakao fangabu dödö sabölöbölö. Irege ma'ökhö andre tola tabe'e ginötöda ba we'amöi tanö föna Zo'aya ba wanuno ba wangebua'ö töinia andrö solakhömi ba si lö mamalömalö. Andrö ira ama ina ba ira talifusö ni'omasi'ö Zo'aya, ba wa'omuso dödöda ma'ökhö andre ba sambua tuho zinangea ta'angerönusi, ya'ia da'ö fangandrö saohagölö, ma zui doa ucapan syukur. Ira ama ina ba ira talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso, dua minggu si lalö, no uzara-zara khöda hewisa ba wolohe ba Yeruzalema nifotöi tawöla Zo'aya, tawöla Lowalangi, omuso dödöra, owua-wua dödöra, me no tohare ba danöra ba mbanuara nifotöi tawöla Lowalangi. Me no tohare dawöla Lowalangi andre, ba ba faza 17 ma'ökhö andre ta'ila hewisa wa'akhari-khari dödö Dawido ba wangandrö saohagölönia khö Zo'aya, me no itolo, irorogö, ikubaloi ba ifahowu'ö, tobali ia samatörö soi sebua si tehöngö, si teturia, ba sangata'ufi Lowalangi, ba nifahowu'ö göi Lowalangi. Andrö ira ama ina ba ira talifusö ni'omasi'ö Zo'aya, penulis kitab Tawarikh ini sebenarnya lebih fokus bagaimana dia memberi sebuah penekanan bagaimana bangsa Israel dalam fakta-fakta sejarahnya, bagaimana sejarah keselamatan umat itu, bagaimana mereka mendapat berkat, bagaimana juga hukuman-hukuman Tuhan dalam kehidupan mereka ketika mereka tidak berada di dalam tangan pengasihan Tuhan. Secara khusus ba zura sara nga'ötö andre, ifaduhu'ö sibai khöda sanura sura bagaimana dia memberi fokus kepada salah satu raja atau juga dinasti Daud dan Salomo ketika mengalami masa-masa keemasan. Bagaimana memulihkan ibadah yang benar dan kesetiaan kepada Tuhan. Ba daroma li Lowalangi andre khöda ma'ökhö, idunö-dunö sibai khöda, hewisa wondrorogö Lowalangi, hewisa wamatörö Lowalangi ba zi sambua soi. Dan ini fokusnya adalah bagaimana pemimpin itu juga selalu ada di dalam tangan pengasihan atau seorang yang takut akan Tuhan. Andrö ira ama ina ba ira talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso, na tafaigi mege ba faza 17 ba ayati 1, ketika Nabi Nathan datang kepada Daud. Lalu Daud menyampaikan bagaimana respon imannya ketika dia mendengar sabda Tuhan. Bagaimana niatnya untuk membangun rumah ibadah, osali nahia Lowalangi. Ba ayati 4 dania ta'ila ba da'ö bahwa Allah mengatakan, "Bukanlah engkau, Daud, tetapi keturunanmulah, dan keturunanmu itu akan menjadi pemimpin sampai selama-lamanya di Yehuda." Ba da'e, me no irongo da'e Dawido, dia sangat bersyukur, dia sangat bersukacita, lalu dia menghadap Tuhan. Dan ketika dia menghadap Tuhan, inilah ungkapan syukur doanya yang dipanjatkan kepada Allah, dan sebagian adalah firman Tuhan yang kita renungkan pada hari ini. Ira ama ina ba ira talifusö ni'omasi'ö Zo'aya, ba ayati 16 mege ha iŵa'ö khöda ba da'ö. Ba möi baose Dawido, mudadao ia föna Yehowa, ba imane, "He Yehowa Lowalangigu, haniha ndra'o, ba haniha zoroiyomogu fefu, wa no ötolodo irugi iada'e." Banua Niha Keriso ni'omasi'ö Zo'aya, Dawido, ba daroma li Lowalangi andre itutunö sibai khöda, wa ya'ia andre samösa si lö olifu wa fa'aurinia andre no nifatörö So'aya. Dia tidak menjadi sombong ketika dia menjadi orang nomor satu di Israel. Si föföna, aboto ba dödönia, wa fefu da'e ha buala fa'ahakhö dödö So'aya khönia. Ketika dia layak, ketika Allah memanggil dia, maka itu semua adalah karena kemurahan Tuhan. Si dua, na tafaigi dania ba faza 17 ayati 7 hayo ba da'ö, ya'o zi no mangeheta ya'ugö. Ya, moroi ba benua, ba ya'o göi zamataro ya'ugö, tobali samatörö. Jadi di sini Daud mengerti dan memahami bahwa rencana dan panggilannya menjadi seorang raja bukan karena keluarganya hebat. Dibanding saudara-saudaranya, Bapak Ibu yang terkasih, nifotöi ono siakhi tatu so nasa zabölö pade, so zabölö siga. Ada yang lebih tangkas, ada yang lebih cerdas, ada yang badannya lebih tegap, ya lebih tinggi, ya lebih cakep. Tapi ba da'e aboto ba dödönia, wa me tobali ia samatörö Lowalangi zi no mangeheta ia tobali kubalo biri-biri. Ia da'e sa'ae tenga biri-biri nikubaloinia, tenga urifö. Tapi dia dipanggil menjadi seorang pemimpin. Dan itu menjadi pemimpin yang tangguh dan pemimpin yang takut akan Tuhan. Andrö dania ba ayati 17 irugi 19, itohugö ba da'ö bahwa Raja Daud mengucap syukur atas jaminan keberlangsungan keturunannya. Na tafaigi mege moroi ba ayati 4, ba ayati 1, akhari-khari dödönia wangehaogö nahia dawöla andrö. Idunö-dunö ba da'ö omogu manö moroi ba Geresi. Ba nahia dawöla ba ha ose, losu. Ba so wa'akhari-khari dödönia andrö iŵa'ö dania khönia ba da'ö enoni Zo'aya Natano, falua nifaluamö ba itolo'ö sa Lowalangi. Tapi na tafaigi ba ayati 4 mege no ha iŵa'ö ba da'ö lö itehe khönia So'aya Lowalangi, tapi justru keturunannya yang akan meneruskan, yang akan membangun itu bagi Allah. Ba ba ayati 17 irugi 19 andre fa'omuso dödönia. Börö me iŵa'ö Lowalangi wa nifahowu'ö ia irugi nga'ötönia, ba nga'ötönia dania zangehaogö tomosa omo wangandrö andrö nahia dawöla ni'amoni'ö khö Zo'aya. Ba wa'omuso dödönia andre, ba börö me no ifili ia Lowalangi. Sekali lagi, dia dipilih bukan karena dia hebat. Dia dipilih bukan karena dia unik, bukan karena dia punya yang luar biasa. Tapi ini adalah hak prerogatif Tuhan. Hak Lowalangi haniha nituyunia, haniha nibabagonia, haniha nifazaŵania, ba haniha nifowaöwaönia, tobali mosindro, tobali samatörö, tobali si tehöngö, ba ma zui tola göi ifakiko ketika dia juga tidak berkenan kepada Tuhan. Ba wa'omuso dödö Dawido andre me i'ila no ifabu'u Lowalangi ba nga'ötönia. Nga'ötönia zanohugö dania famatörö ba ndraono Gizera'eli, andrö wa i'andrö saohagölö. Walaupun belum terjadi, tapi sudah dimulai dari dinasti Daud dan diteruskan nanti oleh dinasti Salomo, di mana Salomo nanti akan membangun bait Tuhan yang luar biasa megahnya. Heŵa'ae na dania ba zi samuza ma'ökhö tekiko ba ginötö wamatörö Razo Babeli me laserang dania Yerusalema. Tapi kita melihat bagaimana dinasti Daud sampai kepada Kristus. I'otarai Dawido irugi dania ba wa'atohare Keriso, itu adalah janji Tuhan bahwa dari dinasti Daudlah Tuhan akan memantapkan, bahkan juga memampukan keturunannya untuk menjadi raja-raja yang takut akan Tuhan. Andrö ba wa'omuso dödönia andrö mangandrö ia, na tafaigi ba ayati 8, ba ayati 18 ha iŵa'ö ba da'ö. Ba hadia na niŵa'ö Dawido khöu? Me no irongo sa'ae wa'omuso dödö andrö, lalu secara pribadi Daud berkata, "Apalagi Tuhan yang bisa saya lakukan sebagai bentuk ungkapan syukur di hadapan." Ba hadia na niŵa'ö Dawido khöu, hadia na zi tola ufalua? Saya ini bukan siapa-siapa, Tuhan, tapi Tuhan luar biasa mengangkat saya menjadi yang luar biasa. Andrö ira ama ina ba ira talifusö ni'omasi'ö Zo'aya, ba ayati 20 dania irugi 22. Ba da'a i'ebua'ö döi Lowalangi, haiŵa'ö dania i'otarai ayati 20, "He Yehowa, lö si falaŵa-laŵa khöu ba Lowalangi baerou, dali fefu nirongoma tögi dalingama." I'ila, ba zi tefasui ya'ira, oya Lowalangi tanö bö'ö, oya nadu nisömbara. Ba i'o ba da'e, ba lö si falaŵa-laŵa khöu, tidak ada yang sama seperti Engkau. Tidak ada Allah yang mampu membebaskan bangsanya. Tidak ada Allah yang mampu melindungi bangsanya. Tapi na ta'ila, hewisa waö-waö Lowalangi ba wamatörö iraono Gizera'eli. Dia mampu membebaskan, Dia mampu mengayomi, Dia mampu melindungi. Bahkan bagaimana peranan Allah ketika umat memiliki hubungan yang luar biasa. Allah menjadi Bapa dan bangsa Israel itu sendiri menjadi anak-anak kepunyaan Tuhan. Adakah Allah lain seperti Allah bangsa Israel, mengadopsi, mengangkat mereka dari manusia biasa menjadi milik kepunyaan Tuhan yang akhirnya menjadi ahli waris di dalam kerajaan Allah itu sendiri? Ira ama ina ba ira talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. Owua-wua dödö Dawido ba da'e. I'ila wa Lowalangi andrö no ibali'ö ira banuania. Dan itu adalah hak yang sungguh luar biasa, yang tidak akan didapatkan dari ilah-ilah. Maka, edöna iŵa'ö göi Dawido ba da'e, moguna aro dödö, moguna mamati, moguna wa lö faröi, moguna fahuwusa si sökhi ba khö Zo'aya, ya'ita Yesu Keriso. Ayati 23 irugi 27. Daud adalah seorang raja yang sibuk dengan urusan kerajaan. Tapi ba ayati 23 irugi 27 andre, ba da'a izara-zara khöda hewisa Dawido ba wamatörönia tobali razo, ba ba zi tambai da'ö göi ya'ia kepala keluarga. Dia mampu membagi waktu selain raja yang disanjung-sanjung, yang memiliki tanggung jawab besar. Di sisi lain dia juga punya istri, punya anak, punya keluarga, punya tanggung jawab sebagai ayah dan kepala rumah tangga. Ba da'e ira ama ina ba ira talifusö ni'omasi'ö Zo'aya, heŵa'ae no ifabu'u wa ifatörö, wa ifahowu'ö ira Lowalangi. Tapi kita melihat Daud bagaimana dia terus berdoa. Ba wangandrönia mangandrö, ba mangalulu ia. Na tafaigi ia dania ba ayati 27 haiŵa'ö ba da'e. Ba ya'e, ba ohasi gölöu ba wamahowu'ö nga'ötö zawuyumö andrö. Ena'ö böi tebulö fönau, hadia sa nifahowu'ömö ya'ugö Yehowa, ba lö tebulö nifahowu'ö. Sekarang Tuhan, Engkau akan memberkati kami. Karena apa yang diberkati Tuhan akan diberkati sampai selama-lamanya. Ba da'e ira ama ina ba ira talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, Daud menyampaikan permintaan singkat agar Allah meneguhkan dan memenuhi janjinya tentang keturunannya yang nanti akan mengokohkan kerajaannya. Daud bukan ragu, tenga aombö dödönia Lowalangi, tapi dia terus memohon belas kasihan karena dia tahu bahwa Allahnya adalah Allah yang murah hati, Allah yang baik, Allah yang perkasa, Allah yang mampu memberikan segala apa yang menjadi kebutuhan-kebutuhannya, baik sebagai raja maupun sebagai kepala rumah tangga yang bertanggung jawab untuk seluruh anggota keluarganya. Ira ama ina ba ira talifusö ni'omasi'ö Zo'aya. Ma'ökhö andre ofeta ita ba Minggu Rogate. Bagaimana kita bersyukur. Ba taroma li Lowalangi khöda göi ma'ökhö andre iŵa'ö fangandrö saohagölö, doa ucapan syukur. Dawido ifahaö ita, hewisa ita ba wangandrö saohagölö. Memang susah. Ba ginötö si lö omasi ita andre, ba ginötö si susah andre, ba ginötö wökhö andre, ada banyak orang susah mengucap syukur. Ba khöda iada'e ba Danö Niha ira ama ina ba ira talifusö, tenga ha korona ni'ata'ufi. Bahkan na ta'ila iada'e hampir sudah 25.000 ternak babi sudah mati. Padahal bawi da'ö ba khöda, fobawi no sambua tulang punggung ba wa'auri niha, ba wamalua fefu hadia ia. Owasa, tome, mungkin juga menjadi pencaharian, ibe nononia sekola, ifangowalu nononia, apapun itu, pasti sasaran adalah tulang punggung da'a hewisa ena'ö tola menunjang kehidupan. Iada'e, me no ofeta wökhö ASF ba Danö Niha, oi mangarö-ngarö. Kalau tadinya yang menakutkan adalah virus corona, iada'e zui inönö penyakit ASF, inönö nasa DBD. Ama ina ba ira talifusö ni'omasi'ö Zo'aya, hanae na ha sambalö gabula dödö, ba no maniri-niri, oya tata dölada. Hana ae me ha korona, ba to ita zangarö-ngarö tamane apa zoguna khöda. Lalu bagaimana ketika sakit penyakit bahkan juga ternak-ternak? Hewisa na fefu ahori börö wökhö börö wamakao? Cuman saya berpikir begini, Tuhan itu luar biasa. Moroi na göna niha, aoha göna gurifö. Karena bagaimanapun Tuhan lebih menyayangi kita. Heŵa'ae na dali wa'aniha afökhö khöda, mungkin ada postingan hewisa babi da'ö sebua yang diposting oleh Pak Ephorus kemarin, ada babi yang sangat besar, ba mange'e-nge'esi zokhö ya'ia. Saya aja melihat posting ini sedikit sedih. Si manö da'ö sibai wa'auri ndra satuada ba banua. Begitu sedih ketika babi-babi mereka satu persatu, tola na sage-sageu. Ya gö si so ternak sa'ae fa'otu nga'eu, 50, 20 dengan penyakit ini. Ada zalua. Tadi ada harapan, dania ube nonogu sekolah ba tahun pelajaran baru, u'amawa khögu bawi andre. Lalu sekarang sudah mau mulai pelajaran tahun ajaran baru, justru no mate bawi, ya'e göi corona, ya'e göi DBD. Kita mau ke mana? Apakah kita mampu bersyukur, ira ama, di tengah-tengah kehidupan yang sangat susah, yang sangat sulit? Tapi ingat, bukan hanya masa sekarang yang kita syukuri, tapi masa lampau, masa di mana kita telah lalui. Inötö si no numalö, si no taröi, ta'andrö saohagölö. Ba inötö nirugida göi ma'ökhö, ta'andrö saohagölö. Ayo mege ba wombaso si föföna moroi ba Zura Zinunö si 12 ayat 1. Si sökhi na te'andrö saohagölö khö Yehowa. Karena memang yang mampu, yang boleh menerima pujian itu adalah Allah. Walaupun kita merangkai kata seindah apapun, kita tidak akan mampu mengagungkan nama Allah yang luar biasa. Tapi sedaya mampu kita, ayo ba da'ö si sökhi sa da'ö. Ba ha iŵa'ö ba zura Luka mege, ya. Na niha si lö ba dödö manö Lowalangi samatörö ifondrondrongo li lakha mbanua börö erege dödönia afiso ia, ero inötö möi khönia lakha mbanua. Mendrua manö Nama ba zorugo, si no manolo, si no omboita dangania ita, pasti Dia lebih mengasihi kita, Dia akan mendengar kita. Ayo mege ba da'ö ba lö ara tö ba falukha ita wanolo. Artinya, kalau sampai detik ini Tuhan menolong kita, yakinlah Bapak Ibu yang terkasih, bahwa masa depan, masa yang akan datang, minggu depan, hari depan, Tuhan akan berkati kita. Amin, Bapak Ibu. Si dua, ni'andröda saohagölö. Heŵa'ae na ba wa'atosasa dödö, heŵa'ae na ba wangarö-ngarö so ita. Luar biasa. Ba pemimpin-pemimpin iada'e isiapkan khöda dana desa. Dan dana desa itu ada rujukan dari pemerintah pusat supaya dikelola dan untuk sementara sampai 3 bulan ena'ö labagi ba warga desa yang kena dampak COVID-19. Ini juga berupa bantuan. Heŵa'ae dania na irugi mitosi mane nila-ilada no akhökhö. Tamane sa'ae da'ö börö wa'aganani, börö wa'ogolu'a-lu'a. Tapi sebenarnya instruksi dari pemerintah bagaimana supaya bisa juga mengerti, memahami kesejahteraan masyarakatnya. No ibe'e da'ö. Tatu da'ö fa'atua-tua da'ö si otarai Lowalangi da'ö ma'afefu. Ibe'e ba dödö zamatörö fatua lö nasa korona. Tamane-mane dania hadia zi no ifalua khöda famareta. Kita harus bersyukur. Seharusnya kita berkata, "Apa yang sudah saya lakukan?" Ta'andrö saohagölö da'ö, Ama. Heŵa'ae na lö göna ita bantuan irugi ma'ökhö nasa, heŵa'ae na hatö sa ba'aso göda böra, ama ina. Ba mahemolu atö tasöndra nasa zui sa ba'aso tamane, "Saohagölö ua da'ö So'aya, lö manö nasa si mate ndra'o." Karena ada banyak orang, bahkan mungkin 1 bulan yang lalu ufaigi ba TV, so ndra alawe ba Jakarta dekat wilayah kota DKI Jakarta, mate ia börö andrö manö nibadu-badunia idanö ebua. Börö na so sembako ba zi ma'ifu ibe'e nononia, akhirnya dia meninggal karena corona ini, bukan karena penyakit, bukan karena terjangkit virus corona, tapi mate börö wa'olofo. Tapi kita harus berhati-hati. Ya'ita sa'ae si so ba wilayah Medan juga harus hati-hati, böi sa'ae terlalu bandel göi ita. Böi taŵa da'ua corona, böi taŵa hezo so corona. Da ufaigi ia be hewisa modenia. Jangan. Karena kenapa? Itu adalah penyakit. Yang kita syukuri adalah sampai detik ini Allah mengasihi kita, Allah melindungi kita. Mofanö-fanö ita moroi yomo, mangawuli ita. Itu bukan karena kita hebat, ya, tapi karena Allah yang melindungi, menopang, bahkan juga mengayomi kita sehingga kita boleh selamat sampai detik ini. Afuriata ira ama ina ba ira talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. Doa ucapan syukur. Doa adalah senjata yang paling ampuh yang boleh kita andalkan sampai detik ini. Kalau selama ini kita menganggap sepele masalah doa, hana so gohitö dödöda, hana so howu-howu khöda awai taŵa'ö, "So'aya saohagölö." Tapi sekarang doa adalah senjata ampuh, maka Bapak Ibu di mana saja berada, jadilah pendoa-pendoa syafaat yang hebat. Setidaknya berdoa untuk diri sendiri, berdoa untuk keluarga. Dan jangan ego, Bapak Ibu, berdoalah untuk bangsamu, berdoalah untuk orang di sekelilingmu, siapa pun mereka. Karena lewat doa, lewat hubungan kita yang intim dengan Tuhan, pasti Tuhan akan mendengar setiap doa-doa kita. Sakali tö, ba zi lö ara tö falukha ita watolosa So'aya. Pasti kita berdoa supaya virus corona segera berakhir. Tidak ada yang tahu kapan berakhir. Walaupun ada prediksi tidak akan pernah hilang, tapi tiada yang mustahil bagi Tuhan. Ketika Tuhan berkata bahwa detik ini juga virus itu akan berlalu dari dunia. Andrö ta'aro'ö ita ba wamati, ta'aro'ö ita ba khö Yesu Keriso, heŵa'ae na oya wangabu dödö. Hidup harus dipenuhi dengan ucapan syukur. Itulah ciri khas daripada anak-anak Tuhan. Tenga si fabalö-balö manö, tenga si menggerutu manö. "Aduh, kenapa begini Tuhan? Kenapa begini Tuhan?" Kapan bersyukurnya? He na so diwo, he ginalö'öda diwo, ta'andrö manö saohagölö. Ni'andröda saohagölö, maoso ita, "So'aya saohagölö, no u'ila nasa wa moluo ma'ökhö." Bagaimana ketika kita tidur lalu kita sudah mati? Lö sangila. Tenga ha corona zamunu niha ba gulidanö. Fefu, hana zi mörö tola mate. Itu tandanya bahwa Allah yang paling berkuasa terhadap apa pun yang ada di dunia. Allah lah penguasa segala sesuatu. Andrö ira ama ina, ba ira talifusö ni'omasi'ö Zo'aya si so ba nomo zamösana ma'ökhö. Faoso dödö, ya. Böi arörö mörö dödö. Jangan berkata bahwa saya di rumah bisa berdoa, bisa tidak. Ai lö sangila-ngila ya'o na lö manunö ndra'o. Karena bukan manusia yang kamu puji, Bapak Ibu. Tapi na manunö ndra'ugö, nisunau adalah Lowalangi. Jangan tunggu kapan ada ibadah di gereja, "Awena möi ndra'o ba gosali, awena usuno Lowalangi, börö la'ila ndra'o niha." Jangan tunggu, karena kita tidak tahu kapan. Walaupun menurut prediksi PGI bahwa tanggal 31 sudah mulai ibadah, tapi tidak ada seorang pun yang tahu. Mangandrö-ngandrö ita ena'ö tanggal 31 ba zi 2 minggu tö, itehe khöda Lowalangi. Maka itu akan Tuhan izinkan jika kita juga menjaga diri, ya, jangan terlalu bandel ke mana-mana, karena Medan masih zona merah. Maka na zona merah, jangan harap kita akan diizinkan. Maka tertib, disiplin harus mulai dari diri. Perbanyak berdoa, perbanyak komunikasi dengan Tuhan. Dan perbanyak minta, jangan hanya permintaan diri sendiri, ena'ö itolo ita So'aya, ena'ö kayo ita, ena'ö so göda, tapi berdoa juga untuk para pemimpin, supaya Tuhan juga memberkati mereka. Sinanö ba dödö khöda ma'ökhö andre moroi ba zura Zinunö 92 ayati 2, Mazmur 92 ayat 2. Si sökhi na te'andrö saohagölö khö Yehowa, ba na musuno döimö ya'ugö fondrege zalaŵa endronga lida. Si sökhi na te'andrö saohagölö khö Yehowa, ba na musuno döimö ya'ugö fondrege zalaŵa. Bahasa Indonesia adalah lebih baik menyanyikan syukur kepada Tuhan dan untuk menyanyikan mazmur bagi nama-Mu. Amin. Mangandrö ita. He Yehowa Lowalangi si so ba dadaoma salaŵa ba zorugo yaŵa. Ma'andrö saohagölö ma'ökhö andre öfarongogö khöma daroma limö. Ena'ö fa'aurima andre safönu fangandrö saohagölö. Itörö tödöma zi no numalö fondrorogömö ya'aga irugi ma'ökhö. Ewisa wamatörö So'aya ba wondrorogö ya'aga. He ya'aga iraono mbanuamö, si manö zamatörö ya'aga awö fefu soi ba zi sagörö ölia ulidanö. Ya nisuno ba ya tefolakhömi döimö. Ena'ö taroma limö andre tobali famarou dödöma. Ena'ö gofu hadia zalua ba wa'aurima sindruhundruhu tobali fangandrö saohagölö tanö fönau. Fahaö ndra'aga So'aya, ena'ö somasi Lowalangi da'ö nifaluama bongi ba ma'ökhö. Yaduhu manunö ita no mafondrondrongo liu. No mafondrondrongo liu, Lowalangi So'aya, tanö ba dödöma Ia, fa böi olifuga. Fahowu'ö Ia khöma, ena'ö ohahau dödöma fefu. Heta ba dödö zi lö sökhi, ma'o'ö niŵa'ö. Me no tarongo daroma li Lowalangi, ba da tafaogö lida wamaduhu'ö famatida ya'ita niha Keriso föna Lowalangi, muzizio ita fefu. Endronga lida. Ya'o mamati khö Lowalangi Ama si lö ambö fa'abölö, somböi banua si yaŵa awö danö. Ya'o mamati khö Yesu Keriso, So'aya ya'ita, Ono Lowalangi si ha samösa, nitema ninania Maria khö Geheha Ni'amoni'ö. Ono no alawe Ia, no manaögö huku Ia barö mbawa Fondrio Filato. Teforöfa Ia, mate ba lako'o. No möi Ia ba mbanua niha tou, no maoso Ia moroi ba ngai zi mate. Me no irugi tölu ngaluo, no manahae Ia, möi ba zorugo, dumadao ba gambölö Lowalangi Ama si lö ambö fa'abölö. I'otarai da'ö, mangawuli Ia dania, ba wanguhuku niha sauri awö zi no mate. Ya'o mamati khö Geheha Ni'amoni'ö, ba ufati ha sambua mbanua ni'amoni'ö, fefu niha Keriso, fa'awösa niha ni'amoni'ö, ba fangefa horö, ba femaoso mboto zi mate, ba fa'auri si lö aetu. Yaduhu. Dumadao zato. Da tafondrondrongo gangombakhata sanandrösa ba mbanua Niha Keriso. Ya'ahowu fefu. Salom. Ira ama ina si so ba nomo, ma'owa ita fefu, ya'ahowu. Da tafondrondrongo khöda gangombakhata, Minggu tanggal 17 mbaŵa si lima tahun 2020. Si föföna, ta'andrö saohagölö khöda fefu, khöra ama ina so ikuti ibadah melalui live streaming ba zi ma'ökhö andre tanggal 17 Mei 2020, Faduhu dödö wa ba kebaktian berikutnya, ba wamalua ibadah, ena'ö terou dödöda ba wo'ikuti ibadah secara live streaming. Ira ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya ita Yesu Keriso, pelayan pada kebaktian ibadah Kamis tanggal 21 Mei 2020 dan kebaktian ibadah pada Minggu tanggal 24 Mei tahun 2020 tidak ada perubahan. Berikutnya, warta lain-lain. Pada hari ini dilaksanakan pengumpulan persembahan yang ditujukan kepada Komisi Diakonia. Dua, ibadah di Gereja BNKP Teladan dilaksanakan secara live streaming di Facebook atau YouTube, dan link akan dibagikan kepada kita semua sebelum jam ibadah. Tiga, pada hari Kamis akan dilaksanakan ibadah kenaikan Yesus Kristus di Gereja BNKP Teladan Medan secara live streaming. Empat, pada hari Minggu tanggal 24 Mei 2020 akan dilaksanakan pengumpulan persembahan yang ditujukan kepada panitia pembangunan. Lima, persembahan kebaktian Minggu yang dilaksanakan di rumah masing-masing dapat diserahkan langsung ke kantor sekretariat BNKP Teladan atau melalui Satuan Niha Keriso lingkungan masing-masing. Laporan keuangan tanggal 9 Mei 2020 sampai dengan tanggal 16 Mei 2020. Penerimaan fa'ebua 9.428.000 rupiah. Pengeluaran 6.799.000 rupiah. Andrö börö da'ö saldo kas gereja khöda per tanggal 15 Mei tahun 2020, yaitu sebesar 549.625.000 rupiah. Aksi tuyu noro atau janji iman khusus 1 tahun Panitia Pembangunan Gereja BNKP Teladan Medan, nisöndrada barö migu andre fa'ebua 2 juta rupiah, jumlah kas aksi tuyu noro per tanggal 15 Mei 2020 sebesar 197.000.794 rupiah. Laporan keuangan panitia renovasi total gedung gereja BNKP Jemaat Teladan tanggal 9 sampai dengan 15 Mei tahun 2020. Nisöndrada barö migu andre fa'ebua 1.430.000 rupiah. Saldo per tanggal 8 Mei 2020 sebesar 213.429.000 rupiah, sehingga saldo total per tanggal 15 Mei tahun 2020 sebesar 214.859.000 rupiah. Majelis Jemaat BNKP Teladan mengucapkan selamat ulang tahun bagi Bapak Ibu yang berulang tahun dalam minggu ini, tanggal 17 sampai dengan 23 Mei 2020, Kiranya Tuhan Yesus Kristus memberikan umur yang panjang, kesehatan yang baik, dan damai sejahtera. Demikian warta jemaat, Tuhan Yesus memberkati. Ya'ahowu. Shalom. Manunö ita moroi ba Buku Zinunö numero 152, lala "Na hönö mbawagu ena'ö". Ahede khöma he So'aya, da mafondrondrongo limö. Fahaö ndra'aga ba wanöndra, fangorifi ma ba khömö. Fa'olugö haogö dödöma, ba hou'ö nawa matima. Ayat si 2. Da mahandröga khö So'aya, faogö Geheha ba limö, fa'oi aboto ba dödöma, halöŵö daroma limö. Ya möi fago'o dödöma, ba wanga'i halöŵömö. Tahonogö dödöda, muzizio ita fefu, talau mangandrö föna So'aya. Ma'ide'ide'ö ndra'aga fönau Yehowa ngahönö, samatörö ölia ulidanö awö nösinia ma'afefu. Me lö sinangea manema fasömbata fanuno fangebua, si no ifalua ösi gölia ulidanö, baero Lowalangi ngahönö si so ba mbanua si yaŵa. Masuno ma'ebua'ö döimö, ba wangandrö saohagölö dödöma khöu. E ira enonimö si so ba nomomö ni'amoni'ö iada'e. Ba banuau sato si no ahono ba nomo zamösana, ba wangandrö ba wangalulu tanö fönau. Heŵa'ae na tenga sambua nahia ndra'aga So'aya, ba aboto ba dödöma wa fa'ahakhö dödö, fa'omasi, ba howuhowu si otarai Lowalangi lö irai mo'aetufa khöma zamösana ndra'aga. Andrö mafuli khöu zumange götögötö wa'ara irugi si lö aetu. Inötö si sökhi andre aboto göi ba dödöma, me ba gulidanö so ndra'aga, itaria oya wa sala tama. Era'era dödö fehede faliŵaliŵa. Ma'andrö khöefa'ö khöma, irege lö möi ba aba gangandröŵa dödöma ba khöu, ba lö möi ba aba howuhowu sedöna amualagö ba wa'aurima. Andrö ba ginötö si sökhi andre So'aya saohagölö wa tolosau khöma, irege tola tefalua lala halöŵö wasumangeta ni'amoni'ö ma'ökhö. No tola ötolo fefu ndra enonimö iraonomö si so ba nomomö ni'amoni'ö ma'ökhö. Ba no tola ö'ofakake ndra'aga ma'afefu fo'ambö'ambö tama, ma'andrö khöu Yesu bönökhi ba wa'ebua dödömö. Ösulöni si sökhi ba wa'aurira, ba noso ba mboto ba ni'era'era dödöra, töra-töra ba lala halöŵö ba noro dödö ba gabula dödö ba ginötö virus corona andre. E Lowalangi Ama si so ba zorugo yaŵa, si manö göi fefu wasömbata sedöna mu'ohe tanö fönau. He si so ba nomo wangandrö ma'ökhö ba si manö göi si so ba nomo sedöna mufasao So'aya. Ma'andrö khöu fahowu'ö khöra. Ba si toröi na, ma'andrö khöu ena'ö ya tobali fa'omuso dödöra ba wamönökhi fefu ngawalö soguna bongi ba ma'ökhö. Andrö ba zi ma'ökhö andre saohagölö wa'ebua dödömö fondrorogömö fa'auri mbanuau Niha Keriso. No tola örorogö ndra'aga ma'afefu ba zi sambua jemaat BNKP Teladan, satua iraono. No bönökhi ngawalö soguna, heŵa'ae na marase, heŵa'ae na itaria akao dödö, ato zangaröngarö tödö, ato zege'ege tödö, ba saohagölö So'aya irugi iada'e no tola öbe wa'ohahau dödö. Andrö itörö tödöma göi ndra satuama talifusöma si so ba nomo zamösana, mendrua manö sofökhö. Ba si manö göi proses pemulihan. Satuama Ibu Ina Yasaro Daeli, Ibu Ina Ida Manzai, Ibu Ina Yetilia Sarumaha, Ibu Ina Edwin Manaraja, Ibu Ina Lia Dahi, Ibu Ina Yusnia Sarumaha, Ibu Ina Hendete Dahi, Ibu Ina Suasa Sarumaha, Ibu Ina Khali Sarumaha, Ibu Ina Beti Zaluhu, Ibu Ina Sudiman Duha, Ibu Ina Asa Nazara, Ibu Ina Heskiel Sarumaha, Ibu Ina Jensen Zai, Bapa Ama Robert Sarumaha, Bapa Ama Asa Nazara, Bapa Ama Ayu Zega, Bapa Ama Bayu Zega, Bapa Ama Oscar Zagötö, Bapa Ama Lia Gea, Bapa Ama Neti Lase, Bapa Ama Rendi Dahi, Bapa Ama Ofan Harefa, Bapa Ama Dani Daili, Bapa Herdianto, Yohanes Amaral Lase, Deni Laia, Atma Telaumbanua, proses pemulihan, da satuama Ibu Ina Mebasati Sebua, Ibu Ina Terisman Zaluhu, Ibu Ina Betsvin Waruwu, Ibu Ina Susi Zaluhu, Ibu Ina Fister Zebua, Ibu Ina Teti Halawa, Bapa Ama Finus Telaumbanua, Bapa Ama Christopher Lase, Bapa Ama Tian Daili, Bapa Ama Brian Giawa, Bapa Ama Tibe Saluhu, Bapa Ama Martin Zebua, Bapa Ama Dewi Lase, Bapa Ama Afniel Dahi, Bapa Ama Ewi Zega, Bapa Ama Andi Mendefa, Fanli Waruwu, Deni Sarefa, Natalnia Waruwu, Yeni Telaumbanua. Ba na ato nasa mbanuamö sangarö-ngarö tödö ba wamakao fökhö, ba si manö göi proses pemulihan ma'andrö khöu Yesu. Ena'ö ya'ugö doto yaŵa doto si tola mamadöhö fökhö, ba he ya'ugö zamaulugö si tola mame khöra fa'abölö. Irege tola göi owua-wua dödöra heŵa'ae na ba nomo so ira, faduhu dödöma wa famatörö So'aya, da'ö zamatörö fa'aurira, ba si tola mamadöhö fökhö famakao fangabua dödö si no alua ba wa'auri. Mangandröga göi salahi ndra satuama si no lansia, saohagölö wa'ebua dödömö, heŵa'ae na ba wangarö-ngarö dödö so ira börö me ba wa'ateba-tebai boto, oya manö ngawalö wamakao fökhö sondrugi fa'auri. Ba saohagölö irugi iada'e lö si faröi ndra'ugö khöra. Nidöna-dönama falukhaö ira wa'aro dödö, ba wamati ba khö Zo'aya. Heŵa'ae na oya wa'ateba-tebai, heŵa'ae na itaria iröi ira onora ba wangalui soguna. Heŵa'ae na oya manö zalua ba wa'auri, ma'andrö khöu Yesu, aro'ö ira ba wamati. Irege tola ohahau dödöra ba wanörö lala, heŵa'ae na oya manö ngawalö gakaola dödö. Si manö göi mangandröga fefu salahi mbanuau Niha Keriso. Ni si ulang tahun i'otarai ma'ökhö ba irugi dania ngaluo Sabtu. So 58 niha wa'ato. Ba na so nasa mbanuau Niha Keriso si lö tercatat, ba faduhu göi dödöma wa öfahowu'ö ira, örorogö, ötolo ira. Ba ngawalö gohitö dödö, khamötö dödö, satua iraono ira. Da mato ira ba dangau So'aya. Me tola ödou'ö bongira, ba faduhu dödöma wa so gohitö dödö Zo'aya sabölö ebua ba wa'aurira. Andrö ma'andrö khöu böi famalömalö khöra, ba wangomusoi'ö tödöra, ba döröwara, ba we'aso andre tou ba gulidanö. Töra-töra iraonoma ma'afefu iada'e So'aya. Me lö manö tebai möi ira ba sekola, ba belajar di rumah secara online. Ma'ila wa'ambö gölö ndraonoma ma'afefu i'otarai PAUD, irugi perguruan tinggi. Oya sibai tugas-tugas setiap hari. Ba mendrua manö ba zi so möi föna andre na ujian dilakukan secara online. Yehowa Lowalangi ngahönö, ma'andrö khöu, be semangat ba ndraono ma'afefu. Rorogö ira, be khöra wa'abölö, fahowu'ö ira. Na itaria ambö fa'abölöra. Na itaria göi atata dölara börö wa'oya tanggung jawab, he So'aya. Ma'andrö khöu rorogö ira ba wa'omasimö. Irege tola omuso-muso dödö. Fahowu'ö fefu zatua, ba wamönökhi ngawalö zoguna, ba wombagini soguna bongi ma'ökhö, si manö göi zoguna ba ndraonora he So'aya. Ena'ö böi olifu ira ba khömö, ena'ö böi la'omösi dödö ndra'ugö So'aya, ma'andrö khöu, bokai lala harazakira, ba fahowu'ö ira. Töra-töra si lö balazo, si göna fangabu dödö, he Yesu Keriso. Ma'andrö khöu tolo ira ba zi ma'ökhö, bönökhi göi zoguna khöra, ba zi tefasui ya'ira melalui pemerintah, melalui tetangga, melalui lingkungan, ena'ö so wangomasi'ö faoma fatabai, irege göi itugu aro ira ba wamati ba wanötöna tanö fönau. Mangandröga salahi gölia ulidanö, Indonesia, ba si manö göi Provinsi Sumatera Utara si so ya'aga. Saohagölö wamatörömö irugi iada'e, heŵa'ae na sata'u tödö ndra'aga, me tungö wökhö andrö samasui ya'aga ba gulidanö. Ba he So'aya ma'andrö khöu rorogö fa böi te'ala ndra'aga. Töra-töra mbanuama Tanö Niha iada'e si no göna wabah ASF ba wökhö bawi. E Yehowa Lowalangi, no mangaröngarö, ata'u göi ba dungö korona, ba oya göi zi mate gurifö mbanuama. E Yehowa Lowalangi, ngahönö si so ba zorugo yaŵa, ma'andrö khöu. Fatalui'ö ndra'aga fefu ba wamakao sabölöbölö andre. Irege lö olifu ndra'aga ndra'ugö, irege lö matahigö ndra'ugö zalua ba wa'aurima andre. Rorogö ndra'aga, be wamatörö si sökhi, be wa'atuatua ba zamatörö ya'aga. Si manö göi pihak medis, si menangani para pasien si göna tungö korona. Ma'andrö khöu Yesu, rorogö ira, ö'amoni'ö ira ba ndromö andrö, irege tola owuawua dödöra. Da matou'ö fefu khöu gabula dödöma Yehowa Lowalangi. Banuama Tanö Niha, Kota Medan, ba si manö göi Indonesia, ba si manö göi gölia ulidanö. Ma'andrö khöu So'aya, rorogö ba wa'omasimö. Ha wa'ara ginötö si sökhi, öheta ba gölia ulidanö dungö korona andre, ha wa'omuso dödöma So'aya, na tola zui mafuli, möi ba gotalua nawöma, mendrua manö tola zi owulo ndra'aga ba nomomö ni'amoni'ö. No fa'akharikhari dödöma da'e ma'afefu ya'aga banuau, ba böi ba zomasi dödöma Ama, ya'alua manö ba zomasi dödöu si sökhi, irege lö te'ala, lö tekiko ndra'aga, ya'aga oböila dangamö. Ba döi Yesu Keriso no mangandröga, si no mamahaö ya'aga ba wangandrö endronga lida. E Ama khöma si so ba zorugo, ya te'amoni'ö döi. Ya tobali banuau fefu niha. Ya itörö zomasi ndra'ugö, lö ba zorugo, si manö göi ba gulidanö. Öma si rugi ma'ökhö be'e khöma ma'ökhö andre. Ba efa'ö khöma horöma si mane fangefa'öma sala ba zosala ba khöma. Ba i'ohe ndra'aga ba wanandraigö, efa'öga ba zi lö sökhi. Me ya'ugö zamatörö banuau, ba so khöu fa'abölö, awö lakhömi irugi zi lö aetu. Yaduhu. Banua Niha Keriso ni'amoni'ö ba khö Yesu. Ma'ökhö andre mihonogö dödömi, ena'ö fa'auri si no i'amualagö Lowalangi, sindruhundruhu tobali fangandrö saohagölö, ba tobali göi fa'owuawua dödö khöda ma'afefu, mitema howuhowu si otarai Lowalangi. Ya mufahowu'ö ami Lowalangi, ya murorogö ami. Ya mufohaga mbawania khömi, ya muebua'ö dödönia khömi. Ya mufalemba hörönia khömi, ba ya mube'e wa'ohahau dödö khömi fefu, i'otarai ba zi ma'ökhö, irugi ba zi lö aetu. Yaduhu. Talau manunö moroi ba Mbuku Zinunö 242. He tödögu böi mönö, angandrö khö Yesu, andrö khöu wangabölö, Eheha sindruhu, me da'ö zanolo wangandrö khö Nama, somasi Zo'aya. Si mane khöda lala wasumangeta khö Lowalangi ma'ökhö, ba u'owai ita ma'afefu si so ba nomo. Shalom. Ya'ahowu, salam sehat.